Hello, Gold Teho, na damjingu hinam, kima zong kadam jingin. Tunin zong, Tehse pu Lhagim nei, Thilha Thusim khat anangai ki du hiti. Tule Thusim Ngai masanguvin. Part 1 ngai lo ho din. Description na part 1 link kahin koi ding hin. Anangai su ke hiti. Thusim chu anangai pantau hiti. Hichi nizana pat chun, ka ule aloi aum khompi ho si chun. Zudei ki mang thailo ding hi tai ti chu, kichi ite in heta vin hi. Ahin koi makoma, asaipu vin hi. Alang khana aloi dang ho chun. Zudei program ho asi movin. Zudei mandidan asai uvin kinem ta in. Anga jing uvin hi. Hiti a khanglai ten kinem ta a. Ananga lel jingu khanglai ti adinga nikholo pita. Kum khatna khatvei bo ki bolzi. Zudei hong khun ni ta chun. Tehse pu chu hong thita na hi le. Khanglai te chun nup mo asat le uvin hi. Ahin la tina din mun alo thilo hi phat chun. Zutlam kai hon to vai hin hom uvin. Kulai diloi, cha om diloi, ti a. Ong khop zo nung, zo kidar pan zong, thida ate nung, zo chomkhat zo, tikung tu hon zong, ato zo nung hin. Tehse pu chu, ong hing do kitan, tikung chu, Asim zo uvin. insa kunji bangsa, achin, bihlanoye chun, amo ko uvin hi. Nipi ti umang ngo chun. Kichap to kidang asa ako uvin. Khat sa. Aham ngam umpo vin hi. Ahong tha hin zo apat chun. Tehse pu chu. Masanga to abang tapon. Alung hang hang zingin. Lop zong alop hle in hi. A cha ni thao pi uvin atin. A cha khat a tha pi ule hichi. Tehse chat thelo pa chun. A pum khat chu achangin. Ane chai kia yin hi. Husong mi agam ho chun. Kidang asa thei hle uvin hi. Hiti chun. Adei de eki seizin. Nga kadu che e. Nga ne hon pi uvin ati zi in. Aka le. Sa kadu che e. Same ni hon pi uvin ati zi in. Ahon pi zi lo phat ule. Hang za za zin. Ain ko te chu. Ne gam di agu zi in. Ain ko te chu. Asu gen thei hle in hi. Tehse thu he thei jep. Agam hon, hiti hin asa uvi. Ama hi ahong tha hin do apat. Ata sahi ama hi wanga. Asunga mi chom cheng. Hichi acheng pa chun. Adei dei, adu du, akisei ji ahi ati vin hi. Hong hin do apat. Hap takhat zo hin. Ahong dammo kitan. Husung mi ho chun. Atopi pan kita vin hi. Nila akad hi aha dammo le tan. Koi man wang. Khova zo dingin ata san tapon hi. Jizana chun kanun zong. Aha gim hle ye ti thu aza phat nin. Kei eki puin kagachi hon le. Mi anadim set tan. Athi di chu amo nga jing u hitai. Khangpei ko ma chu. Lup na khat ado pi uwa. Alup sa u ahin. Kele kanu chu tap kom sa a. Khangpei a chu mei ka ki oi hona. Kato hun hi. Ahai dan zong chu. Ha sa hle in hi. Chom khat zo hin. Mi ahin hlempan kitan. Aka le in sa a chu. Ahong tau hut hut zin. Aka le. In lang lang a chun. Tin. Lel ta khun ahong tau zin hi. A in u chu. Hlung kido ahin khat vei. In noiza ahong tau chun. In zong aki ting liwin, in sunga ho chu, umzi, tauzi, kahethei po vin hi. Kei di chu ka den. Hichi, nitla wang chu, aki chin set zing in hi. In nei nun, kichahi uvin, vo cha hi bovi ati wangin. Koi ma, vo cha ham, hei lak lo. Ati kong vela chun, ahong tau hut zin. In chu avel le zi in. Bang po chu. Ahin je po zin hi. Koi ma apot ngam. Tapon hi. Khat vei in sa a. Ati kong ki koi chu. Ahin domin. Tol sena ahin nei chu. Mipi chu. Kong peng za zing uvin hi. Agim nei dan chu. Koi ma aki chalo pon hi.
chan pung som khat vel hin ahong thi ta na hi le akam le an achun chilphun alom lomin ahong lun do thojengin hichu kagamu kha khel ki nin tu chan hin kalunga amang thei tapu na hi akoma to hon hitin ase iwi athi kon chun ata sa chu gulip khle hi tai ati win hi angbui pha chun akoma ato pi ho chun pun a khu khum gangchal uwin hi mi hung ti khom ding hi ji chun gorhlang pha bep chun common room chu he thing ding agu uwin gorhlang khan in common room lai ta a changwai longkai a ki koi chu chale din le ano ji chun ga koido inge atin tomlanga chu room kha store room to banga amanu khat a umin hi hichiruma chu changwai chu ga koi inge ti a aga lu le mi khat nin ain semin longkai ti ama ti longlai common room chun talnga de se nin ong chun mi ho chun adel lu duwin ipinati ham ti a ado ule longkai koi lu dinga kachi got kot gaga khelle mi khanin e hin se mi ati na hi hichinizan wang chu kaden hei mil the e pu na hi agim neidan dan chu kewang chu invela ong taw lele a chu kanu chu achop to amat katho jing hi te min aseidanin adam thela ya ajinu to khola achi hon ong kile hon na a sam python in sa khat anavala thingphunga anaki zil lai ta a akap sam chu atha tho ahi wanga samchun ama anamu masana ahu anatla khum hi ati win hi hiji a chu athi kona chu avun chu guli banga zongle athi a chu achil phun chuza chu hungdo hi ati win hi hichi tehse pu hi a upa zong dam na lai hin la te walta cha theilowa khangphya luma alu muna anho ane sa tho a hi tai athi apat nini zo hin thla khat hi chi tehse pu chu athipa upa a in ku te zo si hi athipa ina chu len khom dinga abon wa chi u tehse pu chu achanga ina ada thla ule hichi ni thla chun a upa anaki musa ki ni hi te spoon aseina chun nangona chi do zo chomkha zo chun kot ong khyong in kavet le athipa chu ong lu nin amit chu a tuiti aphan kin zong I bola namit ko chu chena chu tongham khati le hiti chan kidam mo ne lo ham atin kin zong dum mom za ki mom ki chep thei beri kale thla pi le akile in bubel mebel asuging la la in tap ko nga chun alu nin ong nung pot tapon hi jingka in bubel mebel chu mithi ujin a ujin na ho thama tham ho a hi poi ati win hi alim dan chu upa chu ong ki mu sa dan hi tai hello golte ho Thusim mi chan hin ek chai tai nangai no mo wa hele like comment share hin bol win lang subscribe yung hin bol pi di win kain te mo ve